Diablo, tú eres bien bella, pero tú eres una menor. Termíname de criar. ¿Por qué no me terminas de criar? Guíllate de papá. ¿No te gusta que te digan papi? ¿Ah? Como cuando tu novio te dice, ay no, amor, es solo una amiga. A ver sus mensajes. A ver sus mensajes. Si dices que solo es una amiga, déjame ver los mensajes. Déjame ver los mensajes. Como cuando tus papás te dicen, organiza el cuarto que viene visita. Es que la visita es en mi pieza. La visita es en mi cuarto. Para eso hay sala. Pues que no entren, es que tienen que venir a entrar. No. Los morros tipo, güey, las mujeres no son nada sin maquillaje. Quítate la barba. Quítate la barba. Anda. Hazlo. Hazlo. Que yo soy chata. Sí, yo soy chata, more. Pero ¿por qué si tú tienes tanto culo el novio tuyo me enamora? What happened with that, girl? La gente millonaria es que, ay no, la plata no compra la felicidad. Entonces, démela. Deme la plata. Démela a mí. Démela. Ya. ¿Qué tiene de malo darle like a la foto de la culona de Instagram? A ver, subo una foto de mi culo. A ver, ¿qué tiene de malo? Como cuando tu tía te dice, sobrino, ¿y la novia? ¿Y mi tío? ¿Dónde está mi tío? Está con la otra, ¿verdad? ¿La verdad? Métanse a sus propios asuntos. Sus exposiciones estuvieron horribles, toda la información está mal. A ver, ¿por qué no explicas tú? ¿Por qué no expones tú? ¿Por qué nos dejas exponer temas que no sabemos absolutamente nada, siendo tú el maestro? Qué asco una mujer sin depilar. Enséñame tu culo. Enséñame tu culo. Consejos vendo que para mí no tengo. Tu culo. Es la que se la pasa hablando en inglés, como si alguien la entendiera, güey. Habla tú. Habla tú. A ver, habla así de fluido como yo. ¿Puedes? No, ¿verdad? Estos ejercicios yo ya los hubiera resuelto en menos de 5 minutos. Entonces resuélvelos. Tú sabes porque tú eres el maestro, nosotros estamos aprendiendo y si tanto te molesta, no nos dejes ejercicios. Cuando tu novia te dice, no, él es solo un amigo. Mostrame el teléfono. ¿Ah? Mostrámelo. Decirle que estás solo en tu casa y aburrida a ver qué te dice. A ver qué tan amistoso es. A ver. Oigan, mi güey me dice que peleó por puras pendejadas. Pues deja de hacer pendejadas. Deja de decir pendejadas. Deja de actuar como un pendejo. Y yo no me enojo. Como cuando tus papás te dicen que les debes la vida. Quítamela. Quítamela. Yo no te la pedí. Yo no te dije que fueras con mi mamá. Quítamela. Oye, ¿por qué cobras tan caro? Es solo un dibujito. Cómprate un iPad. Cómprate un Apple Pencil. Cómprate texturas, pinceles. Cómprate una Wacom. Cómprate una computadora gamer. Invierte horas. Haz cuentas con Chatumare. Es que no me importa nadie más. Tú estás primera que todos. Elimínalas. Dale, elimina a todas tus amiguitas. Yo estoy primero, ¿no? Entonces hazlo. Yo no tengo nada que ver. Escúchame, escúchame. A ver, pues ¿qué? ¿Te comiste mi ñancito? No, Arely. ¿Por qué estaba tu basura de tu cuarto? ¿Eh? ¿Por qué estaba tu basura en el cuarto? ¿Eh? No. Cuando alguien te dice, el dinero no hace la felicidad, entonces... Como cuando alguien me dice, en otro lado lo consigo en $1 menos. Cómpralo pues en otro lado. Ahora esa página te da seguridad, confianza, asesorías personalizadas. Cómpralo pues en otro lado. Ojalá y no sean réplicas. Yo no tengo necesidad de maquillarme porque yo soy totalmente hermosa al natural. Di que no te sabes maquillar y ya. Di que no te sabes maquillar. Yo no dejo de ser hermosa porque yo me maquille. ¿Cuál es el peo? ¿Cuál es el peo? Di que no te sabes maquillar y listo, se acabó. Nadie te va a juzgar por eso, mami. Como cuando TikTok me dice, haz más videos así, págame. Págame. No me pagas. ¿Qué estás esperando? Págame. Así que no eres racista. ¿Y qué hay de tu xenofobia? Tus amigos no pueden decir que les gusta el K-pop o el anime porque dices que asco pinches chinos mugrosos.
Tengo algo que decirte. Como cuando tu novio te dice, estaría mejor con la otra. Pues vete con ella. Vete con ella. A ver si aguanta tus pendejadas. Vete. Vete. Las morras con Bendis publicando. Qué frío, me gustaría estar abrazada con alguien. Abraza a tus hijos, culera. Abrázalos. Escoge uno, tienes como 10. Escógelos, a ellos también les da frío. Es que madre mía, las niñas vais más escotadas ya. ¿Y cómo vas tú? Con la ropa del desigual del año 1870. El nuevo armario, ¿vale? Luego ya hablamos. Como cuando tu papá te dice, qué feo carácter tienes. ¿De quién crees que lo saqué? ¿De quién crees que lo saqué? Dime. ¿A qué me parezco? Ay, amor, qué lindo que sos conmigo. Qué divino. Publicame en tus redes sociales, subime historias y posteos. O se te va el ganado. ¿Eh? ¿Se te va el ganado? Las morras tipo, ay no, yo no uso cubrebocas porque siento que me ahogo. ¿Y qué tal con la riata? Con eso no te ahogas, ¿no? Papás son tipos, vos nunca salís, solo en la casa, solo en ese teléfono, solo en tu cuarto viendo Netflix. Entonces, ¿por qué cuando te pido permiso me decís que no? ¿Por qué? Si tanto querés que deje de estar en la casa, ¿por qué me decís que no? Como cuando tu novio te regala flores y no es su aniversario. ¿Qué hiciste? ¿Qué hiciste? Dime qué hiciste. ¿Me quieres ver la cara de estúpido, verdad? Los hombres dicen, me gustas porque no sos como las demás. ¿Y qué tienen las demás? ¿Qué tienen las demás que es tan malo? ¿Qué tienen las demás que yo no tengo y es tan malo para vos? ¿Acaso no te gustan las mujeres? Es que tú te tardas en contestar, me contestas cada 2 días, pero te contesté. Me tardé 2 días, pero te contesté. Si te vas a quejar, mejor no me hables. Como cuando tu novio tóxico te amenaza diciendo, si me dejas, me mato. Hazlo. No se dice, se hace. A los hombres solo nos gustan las cosas masculinas como otros hombres. Baby, ¿me estás tratando de decir algo? Dilo, sal del closet. Una loba. Odio cuando me dicen, uy, qué pequeño, qué cara de bebé que tiene. Cuando los papás dicen, me dijo un pajarito. ¿Qué te dijo el pajarito? En donde yo vivo los pajaritos no hablan. Solo comen, cagan y vuelan. No hablan, así que vete a checar. Cuando me dicen, doctora, no me gusta la anestesia, sácate el diente sin anestesia. Devolvámonos un par de siglos atrás. Siente el vaivén del diente de un lado para el otro. ¿Qué te parece? Disfruta el momento. Mi jefe siempre dice que el dinero no da la felicidad. Entonces dame todo tu dinero, Leonel. Todo tu dinero dame y serás un pobre feliz. ¿No ves que no da la felicidad? Pero eres creativa, dame poses nuevas. Si me muevo se sale. Si me muevo se sale. ¿Qué quieres que haga, mi amor? Si eso no da para más. Explícame. Dios. ¿Cómo te limpias el culo con esas uñas? Ven y te enseño. ¿Tienes tanta curiosidad? Ven, yo te limpio. Nos quitamos esas dudas que tenemos en nuestra cabeza a diario. Ven, yo te ayudo. Cada vez que hablo con mi madre me pregunta, ¿por qué no terminaste la tesis? ¿Y vos? ¿Y vos? ¿Por qué no criaste bien a tu hijo? Porque te salió bastante pelotudo. Cuando en tu cumple te dicen, ay, me olvidé el regalo. Anda a buscarlo. Me dicen, hablas español así. Entonces, ¿va a ver cómo hablas inglés? Anda, dígame algo. No hablas inglés. Quiero ver tu acento, ¿eh? Y ahora, ¿qué dices el mío?